Arrête-toi, toi pareil à ta famille, être quelqu'un de notre patrie. Arrête-toi, toi qui parais à ton habit, être quelqu'un de notre patrie impure. Attends un peu, il faudrait être courtois envers ceux-ci. Et si ce n'était de la nature de ce lieu soumis au feu, je dirais qu'il te conviendrait à toi de te presser plutôt qu'à eux. Si notre destin attise chez vous du dédain, que notre renommée sur terre décide ton âme à nous béatituer, toi qui de tes pieds de vite parcours ainsi l'enfer avec train d'assurance. Nous fûmes dans notre cité commune d'un rang plus élevé que tu ne le penses, celui-ci dont tu me vois fouler les traces, tout nu et tout écorché qu'il aille, fut d'un rang plus élevé que tu ne le penses. Il fut le premier magistrat de notre cité commune, et durant sa vie, il accomplit de grandes choses par les excès de son imagination et de sa prodigalité. L'aube, qui s'embourbe dans le sable derrière moi, fut ministre d'État à la métropole, dont la voix tout en bas sur terre n'était pas écoutée parce qu'elle ne disait rien d'utile. Et moi qui avec eux subis le même supplice, je fus le premier des ministres de cette contrée et que ma main de fer compensait pour la complaisance de mes sujets. Je me souviens que lorsque nous bougions, tout le monde craignait tout autour de nous, et cela nous gonflait d'orgueil. Je suis de votre pays et de votre ville, et toujours j'ai repéré vos noms gravés partout, qui sans cesse remplacent les noms des fois anciennes, sur les monuments, sur les enseignes publiques, les noms des Pâques, les noms des ponts et des grands boulevards, illustrant ainsi vos actions et vos actes d'éclat, et l'adulation aveugle qu'on eut envers vous, ainsi que la grande peine qu'on eut de vous perdre, de sorte qu'on effaçait de notre mémoire les héros de notre histoire qui avaient meublé nos jeunes années, ainsi que le souvenir de nos propres noms pour pouvoir ainsi mieux aduler vos noms. Vois la cité populeuse, elle est assise à l'écart, grande parmi les villes, princesse parmi les provinces, elle est comme une putain, réduite à la corvée. Elle pleure toutes les nuits, et ses larmes coulent sur ses seins. Aucun parmi ses amants ne la console. Devenus ses ennemis, tous ses amis l'ont trahi. Judas est exilé, soumise à l'oppression, à une dure servitude. Elle demeure chez les nations sans trouver de répit. Tous ses poursuivants l'atteignent en des lieux sans issue. Tous ces chemins de Sion sont en deuil et nul ne vient plus à ses fêtes. Ses princes gémissent, ses vierges se désolent. Toutes ses portes sont désertes, elle est dans l'amertume. Ses oppresseurs l'entourent, ses ennemis en jouissent et la vie l'afflige pour ses nombreux
crime. Ces petits-enfants sont sacrifiés devant l'oppresseur. Toute la splendeur s'est retirée de la fille de Sion. Ces princes sont comme des cerfs sans pâture. Ils cheminent humiliés devant qui les chasse. Ma cité se souvient de sa misère et de sa détresse quand le peuple succombait sans secours contre l'adversaire. Ses ennemis la voyaient, ils se riaient de sa ruine. Elle a péché gravement ma cité et est devenue chose impure. Tous ceux qui l'honoraient la méprisent, qui ont vu sa nudité. Elle se détourne et gémit doucement. Sa souillure colle au pan de sa robe. Elle tombait si bas qu'il ne songeait point à une telle fin. Vois Yahvé sa misère, les fils de David et les renégats qui s'isolent à l'ouest, ils triomphent d'elle. Mais dis-nous si l'imagination et l'honneur demeurent toujours dans notre cité, comme d'habitude, ou si elles en ont à jamais disparu, car nous nous tourmentons toujours de n'en rien savoir. L'autarcie et le culte de la personnalité ont engendré en toi, ma ville, l'orgueil démesuré et les excès dont tu gémis aujourd'hui. Il n'y a là-bas plus d'imagination ni de rêve, il n'y a également plus de mémoire. Et quand la mémoire s'éteint, l'homme périt avec elle. Là-bas, on ne se souvient plus de rien. Si tu viens à quitter ces lieux sombres, et si tu t'en retournes contempler les étoiles, quand il te sera agréable de dire « Je suis allé en bas », fais en sorte de ne pas dévoiler notre présence dans ces lieux, pour ne pas qu'on nous efface de la mémoire. Regarde, c'est la chasse-galerie, ces bûcherons qui, pour pouvoir baiser leur belle toute une nuit, devront forniquer avec le diable toute une éternité.
Maître, comment chacune de ces âmes pourra-t-elle recouvrer son enveloppe charnelle lors du jugement dernier, après une telle dispersion de ces molécules humaines? Je vois que tu as de la difficulté à percer les mystères de Dieu. Espère de l'expérience de Jeanne et aie la foi. Tout le reste viendra de lui-même. Que tu dois être prudent auprès de ceux qui ne scrutent pas seulement tes actes, mais dont les soupçons envahissent même tes rêves. Tu dois, autant que tu le peux, fermer ta bouche ou fuir très loin, car sans avoir commis de faute, tu peux être taxé de mensonge, car la vérité peut paraître mensonge à ceux dont la fonction est de gérer la conscience. Sache qu'il faut un sacrifice, qu'importe que le sacrifié soit coupable ou non, car c'est là la fonction du sacrifice d'offrir à Moloch le sang d'un innocent pour apaiser la foule craintive qui vocifère.